Tryrera ar y traeth. Yn yr haf byddai'n mynd i'r traeth i ddal lledod gyda tryfa, a pŵn yn Saesneg. Byddai'n cerdded i gyfeiriad Borthygês i chwilio am lac, sef hen wely'r afon. Byddai'r llanw yn gadael pysgod yma ar drai a byddai'n defnyddio'r tryfa rhyw dal. Os na fyddai llac ar gael, byddai'n mynd i'r afon Dwyryd o flaen Porthmadog a cherdded yn llinell syth ar hyd yr afon gan brocio gwylod yr afon gyda'r tryfar. Gwyddem fod y pysgod yn mynd o'n blaenau gan y byddai swigod yn codi i'r wyneb wrth i ni ymlwybro drwy'r cerrynt cryf ac yn gorfod nofio pan fyddai'r dŵr yn rhy ddyfn. Wrth ddod i ddŵr bas, gallem deimlo'r lledod o dan ein traed a gallaf ddweud fy mod wedi dal miloedd fel hyn yn ystod fy oes. Byddai'r dynion yn gwisgo hen siwts i bysgota a byddai'n drwm iawn gyda pwysau'r dŵr. Byddai ganddo'n hen weiran ffens dew dros ein hysgwyddau i gario'r pysgod a bachyn bob pen i fwydo'r pysgod drwyddo. Byddai gan Huw Owen Hughes, hen longwr oedd yn trigo yn stryd gefn, hen het am ei ben, lle byddai'n cadw ei faco rhag iddo lychu yn y dŵr petai angen iddo nofio. Cofiaf unwaith i ni fynd i bysgota ger Borthygêst ac fe ddaliodd i fi Tim Bryn tyrbot mawr, neu fel ddywedodd un o'r hen longwyr, John Dory oedd o'r un teulu. Ffor' arall o bysgota oedd trwy osod lein hir rhwng dau bostyn ar hyd y tywod a defnyddio lwgwns, sef lygwns, fel abwyd. Byddai'n rhaid codi'r lwgwns o wely ger Moredryn a'i bwydo ar y bachyn pysgota. Byddai'n rhaid dod i lawr i nôl y pysgodyn yn syth wedi'r llanw glirio'r leins, neu mi fyddai'r adar neu bwyta. Roedd hwn yn ffordd dda o ddal sgodyn bas neu roc salmon. Mae gen i'r gof da fod ar y traeth pan fyddai'n dechrau gwawrio, profiad arbennig ar ddiwrnod braf.